ta fanlesåyu, gi nga'an i Tata, yan i Lahi-ña, yan i Espiritu Sånto, taiguenao mohon. En taitaitai este na lisåyu para i intension-måmi. Manhongge yu' as Yu'os Tåta ni todu hahanat siña, na ha na'huyong i langet yan i tano', yan as Jesukristo guiya ha' Lahi-ña nai Saina-ta, na mamapotget ngai'an put i fina'tinas yan gråsian i Espiritu Sånto. Finañågu nu i Birhen Sånta Maria, masåpet gi påpa' i sisiñan Ponsio Pilåto, maklåba gi ketlo'os, måtai yan mahåfot. Tumunok los infitños, i mina'tres dias lå'la' ta'lo ginen i entalo' na mamåtai. Kahulo' gi langet ya gaige na matåtå'chong gi agapa' Yu'os Tåta, ni i todu hahanat siña. Desde ayu u mamaila' para u sentensia i manlåla'la' yan i manmåtai. Manhongge yu' gi Espiritu Sånto. Hu hongge i Sånta Iglesia Katoliku, i komunion i mañåntos, i ma'åse' ni isao, i lina'la' tataotao ta'lo yan i taihinekkok na bida, taiguenao mohon. Tatan-måmi ni gaige hao gi langet, u matuna i na'ån-mu, u mamaila' gobietno-mu, u mafa'tinas i pinto-mu, asi'i gi tano' komu gi langet. Nå'i ham på'go nu i kada ha'åni na agon-måmi, ya un asi'i ham nu i dibin-måmi, taiguihi i in asisi'i i dumidibi ham siha. Ya cha'-mu ham pumopo'lo na in fanbasnak gi tentasion, lao na'fanlibre ham gi tailayi, taiguenao mohon. Si Yu'os en gineggue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi, taiguenao mohon. Si Yu'os en gineggue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi, taiguenao mohon. Si Yu'os en gineggue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi, taiguenao mohon. U matuna i Tata yan i Lahi-ña yan i Espiritu Sånto, taiguihi i tutuhon-ña yan på'go yan siempre yan i manaihinekkok na ha'åni, taiguenao mohon. I primet na misterio, i ånget ha adingani si Maria. Tatan-måmi ni gaige hao gi langet, u matuna i na'ån-mu, u mamaila' gobietno-mu, u mafa'tinas i pinto-mu, asi'i gi tano' komu gi langet. Nå'i ham på'go nu i kada ha'åni na agon-måmi, ya un asi'i ham nu i dibin-måmi, taiguihi i in asisi'i i dumidibi ham siha. Ya cha'-mu ham pumopo'lo na in fanbasnak gi tentasion, lao na'fanlibre ham gi tailayi, taiguenao mohon. Si Yu'os en gineggue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni i manisao på'go yan i oran i finatai-måmi, taiguenao mohon. Si Yu'os en gineggue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi, taiguenao mohon. Si Yu'os en gineggue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi, taiguenao mohon. Si Yu'os en gineggue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi, taiguenao mohon. Si Yu'os en gineggue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi, taiguenao mohon. Si Yu'os ingganegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i fininago'-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os ingganegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i fininago'-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os ingganegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i fininago'-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os ingganegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i fininago'-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os ingganegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i fininago'-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. U matuna i Tata yan i Lahi-ña yan i Espiritu Santo. Taiguihi i tutuhon-ña yan på'go yan siempre yan i manaihinekkok na ha'åni. Taiguenao mohon. O Jesus-hu, asi'i ham nu i isao-måmi, na fanlibre ham gi guafen sasalåguan, konne' todu i antiguatta gi langet, espesiåtmente ayu siha i mås munisisita i mana'ase'-mu. I segundo na misterio, i binisitan Santa Maria as Santa Isabet. Tatan-måmi ni gaige hao gi langet, u matuna i na'ån-mu, u mamla' gobietno-mu, mafa'tinas i pinto'-mu asi'i gi tano' komu gi langet. Nå'i ham på'go nu i kada ha'åni na agon-måmi, ya un asi'i ham nu i dibin-måmi, taiguihi i in asisi'i i dumidibi ham siha. Ya cha'-mu ham pumopo'lo na in fanbasnak gi tentasion, lao na'fanlibre ham gi tailayi. Taiguenao mohon. Si Yu'os ingganegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i fininago'-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni i manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os ingganegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i fininago'-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os ingganegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i fininago'-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os ingganegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i fininago'-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os ingganegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i fininago'-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os ingganegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i fininago'-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os ingganegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i fininago'-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os ingganegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i fininago'-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os iñinetgue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyutim ni manisao på'go yan i oran ni finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os iñinetgue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyutim ni manisao på'go yan i oran ni finatai-måmi. Taiguenao mohon. U matuna i Tata yan i Lahi-ña yan i Espiritu Santo. Taiguihi i tutuhon-ña yan på'go yan siempre yan i manaihinekkok na ha'åni. Taiguenao mohon. O Jesus-hu, asi'i ham nu i isao-måmi, na'fanlibre ham gi guåfin sasalåguan, konne' todu i antiguatta gi langet, espesiåtmente ayu siha i mås munisisita i mana'asimu. I tetseru na misterio, i mafañågun i patgon as Jesus gi liyan Belen. Tatan-måmi ni gaige hao gi langet, u matuna i na'ån-mu, u mamla' gobietno-mu, mafa'tinas i pinto'-mu, asi'i gi tano' komu gi langet. Nå'i ham på'go nu i kada ha'åni na agon-måmi, ya un asi'i ham nu i dibin-måmi, taiguihi i in asisi'i i dumidibi ham siha. Ya cha'-mu ham pumopo'lo na in fanbasnak gi tentasion, lao na'fanlibre ham gi tailayi. Taiguenao mohon. Si Yu'os iñinetgue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyutim ni i manisao på'go yan i oran ni finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os iñinetgue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyutim ni manisao på'go yan i oran ni finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os iñinetgue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyutim ni manisao på'go yan i oran ni finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os iñinetgue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyutim ni manisao på'go yan i oran ni finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os iñinetgue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyutim ni manisao på'go yan i oran ni finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os iñinetgue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyutim ni manisao på'go yan i oran ni finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os iñinetgue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyutim ni manisao på'go yan i oran ni finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os iñinetgue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyutim ni manisao på'go yan i oran ni finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os iñinetgue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyutim ni manisao på'go yan i oran ni finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os iñinetgue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Santa Maria, Nånan Yu'os, tayuyutim ni manisao på'go yan i oran ni finatai-måmi. Taiguenao mohon. U matuna i Tata yan i Lahi-ña yan i Espiritu Santo. Taiguihi i tutuhon-ña yan på'go yan siempre yan i manaihinekkok na ha'åni. Taiguenao mohon. O Jesusu, asi'i ham nu i isao-måmi, na'fanlibre ham gi guåfin sasalåguan, Konne' todu i ånte guatu gi langet, espesiåtmente ayu siha i mås munisisita i mana'ase-mu. I mina'kuåttro na misterio, i mapresenta ni patgon as Jesus gi templo. Tatan-måmi ni gaige hao gi langet, u matuna i na'ån-mu, u mamla' gobietno-mu, mafa'tinas i pinto'-mu asi gi tano' komu gi langet. Nå'i ham på'go nu i kada ha'åni na agon-måmi, ya un na'si'i ham nu i dibin-måmi, taiguihi i in na'sisi'i i dumidibi ham siha. Ya cha'-mu ham pumopo'lo na in fanbasnak gi tentasion, lao na'fanlibre ham gi tailayi. Taiguenao mohon. Si Yu'os un ginegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañatgo-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni i manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os un ginegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañatgo-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os un ginegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañatgo-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os un ginegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañatgo-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os un ginegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañatgo-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os un ginegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañatgo-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os un ginegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañatgo-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os un ginegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañatgo-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os un ginegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañatgo-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. Si Yu'os un ginegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañatgo-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, tayuyuti ham ni manisao på'go yan i oran i finatai-måmi. Taiguenao mohon. U matuna i Tata yan i Lahi-ña yan i Espiritu Sånto, taiguihi i tutuhon-ña yan på'go yan siempre yan i manaihinekkok na ha'åni. Taiguenao mohon. O Jesus-hu, asi'i ham nu i isao-måmi, na'fanlibre ham gi guåfin sasalåguan, konne' todu i ånte guatu gi langet, espesiåtmente ayu siha i mås munisisita i mana'ase-mu. I mina'singko na misterio, i malingon yan masodda' i patgon as Jesus gi templo. Tatan-måmi ni gaige hao gi langet, u matuna i na'ån-mu, u mamla' gobietno-mu, mafa'tinas i pinto'-mu asi gi tano' komu gi langet. Nå'i ham på'go nu i kada ha'åni na agon-måmi, ya un na'si'i ham nu i dibin-måmi, taiguihi i in na'sisi'i i dumidibi ham siha. Ya cha'-mu ham pumopo'lo na in fanbasnak gi tentasion, lao na'fanlibre ham gi tailayi. Taiguenao mohon. Si Yu'os un ginegue Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an, ya matuna i finañatgo-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, ta'yayutam ni i manisåpågu yan i oran i finatai-måmi, taiguenao mohon. Si Yu'os sangåni gue' Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, ta'yayutam ni manisåpågu yan i oran i finatai-måmi, taiguenao mohon. Si Yu'os sangåni gue' Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, ta'yayutam ni manisåpågu yan i oran i finatai-måmi, taiguenao mohon. Si Yu'os sangåni gue' Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, ta'yayutam ni manisåpågu yan i oran i finatai-måmi, taiguenao mohon. Si Yu'os sangåni gue' Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, ta'yayutam ni manisåpågu yan i oran i finatai-måmi, taiguenao mohon. Si Yu'os sangåni gue' Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, ta'yayutam ni manisåpågu yan i oran i finatai-måmi, taiguenao mohon. Si Yu'os sangåni gue' Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, ta'yayutam ni manisåpågu yan i oran i finatai-måmi, taiguenao mohon. Si Yu'os sangåni gue' Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, ta'yayutam ni manisåpågu yan i oran i finatai-måmi, taiguenao mohon. Si Yu'os sangåni gue' Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, ta'yayutam ni manisåpågu yan i oran i finatai-måmi, taiguenao mohon. Si Yu'os sangåni gue' Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu. Matuna hao entre todu i famalao'an ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Sånta Maria, Nånan Yu'os, ta'yayutam ni manisåpågu yan i oran i finatai-måmi, taiguenao mohon. U matuna i Tata yan i Lahi-ña yan i Espiritu Sånto, taiguihi i tutuhon-ña yan på'go yan siempre yan i manaihinekkok na ha'åni, taiguenao mohon. O Jesus-hu, asi'i ham nu i isao-måmi, na'fanlibre ham gi guåfan sasalåguan, konne' todu i antiguatta gi langet, espesiåtmente ayu siha i mås munisisita i mana'ase'-mu. Asaina, gai ase' nu hami. Asaina, gai ase' nu hami. Kristu, gai ase' nu hami. Kristu, gai ase' nu hami. Asaina, gai ase' nu hami. Asaina, gai ase' nu hami. Kristu, hungok ham. Kristu, ekungok ham. Yu'os Tatan Långet, gai ase' nu hami. Yu'os Lahi-ña ni minakahåya i tano', gai ase' nu hami. Yu'os Espiritu Sånto, gai ase' nu hami. Såntos na tres ya un ha' na Yu'os, gai ase' nu hami. Sånta Maria, tayuyutim. Såntan i famañågu si Yu'os, tayuyutim. Sånta Biren i biren siha, tayuyutim. Nånan Kristu, tayuyutim. Nånan i Yini'usan na Gråsia, tayuyutim. Nånan Sen Gasgas, tayuyutim. Nånan Taiesngon Hinalom-mu, tayuyutim. Nånan Ti Ma'ete, tayuyutim. Nånan Tailamen, tayuyutim. Nånan Taiisao, tayuyutim. Nånan Gof Li'e'on, tayuyutim. Nånan Na'manman, tayuyutim. Nånan i Maolek na Pinagat, tayuyutim. Nånan i mina'huyong i langet yan i tano', tayuyutim. Nånan i mina'fanlibre hit, tayuyutim. Biren Sen Manalom, tayuyutim. Biren Hai'e'on, tayuyutim. Biren Tunåyon, tayuyutim. Biren Minina'siña, tayuyutim. Biren Yu'osi, tayuyutim. Biren Ti Lina'laisen, tayuyutim. Espehos i tininas, tayuyutim. Fina'tå'chong i tiningo', tayuyutim. Nina'manmagof-måmi, tayuyutim. Sahguan Yini'usan, tayuyutim. Sahguan gi Fatanan, tayuyutim. Ti gå'lok na såhguan i manggofli'en Yu'os, tåya' yute'. Mimasterio na rosa, tåya' yute'. Toren Dabit, tåya' yute'. Toren måtfel, tåya' yute'. Guma' oru, tåya' yute'. Kahåo i ina'adingan, tåya' yute'. Fanhakman i langet, tåya' yute'. Puti'on i chatangmak, tåya' yute'. Hinemlo' i manmalångu, tåya' yute'. Fanlihing i manisao, tåya' yute'. Nina'manmagof i manpiniti, tåya' yute'. Gogue na mangeles yånu, tåya' yute'. Ranan i manånget, tåya' yute'. Ranan i manpatriåka, tåya' yute'. Ranan i manprofeta, tåya' yute'. Ranan i manapåstoles, tåya' yute'. Ranan i manmåtet, tåya' yute'. Ranan i mankonfesot, tåya' yute'. Ranan i manbiren, tåya' yute'. Ranan todu i mañåntos, tåya' yute'. Ranan i mamapotget ngai'an taisao gi fine'nena, tåya' yute'. Ranan i manakahulo'-ña gi langet, tåya' yute'. Ranan i gef såntos na lisåyu, tåya' yute'. Ranan i familia, tåya' yute'. Ranan i manå'gue, tåya' yute'. Kinilin Yu'os ni i fumufnas i isao siha gi tano', asi'i masaina. Kinilin Yu'os ni i fumufnas i isao siha gi tano', ekungok ham masaina. Kinilin Yu'os ni i fumufnas i isao siha gi tano', gaige siña ham. Si Yu'os Hingineggue Rainan yan Nånan mina'åse' lina'la' yan minames yan ninanggan-måmi. Si Yu'os Hingineggue hågon a'gang ni i mamadestalådon famagu'on Eba. Hågon tatanga manu'ugong yan manatang i samguini gi sagan lågu. Gusi nai pues Saina na abogåndan-måmi, leklek mågi ennao i manyo'ose' na fanatan-mu. Ya despues di este i mamadestalådon-måmi, na'li'e' ham nu i matuna ni finañågu-mu as Jesus. Asaina senyose', asaina yuna'usan, asaina mames na siempre Biren as Maria. Tåya' yute' sånta ni i fumañågu si Yu'os, para u maresi kumonsigi i pinimenten i Saina-ta as Jesukristo. Ta fanmanåyuyut. Asaina, ginen i mismo na lahi-mu, ginen i lina'la'-ña i finatai-ña yan i lumalå'ña ta'lo, un gånå'gue ham nuebu na lina'la'. Nå'i ham un gagagao na gi hinasson-måmi ni este såntos misterio i lisåyun gi Biren as Maria, puede un eyak håfa ha gogosa, yan un risibi håfa ha promemeti. Un gagagao este ginen i Kristo i Sainan-måmi, taiguenao mohon. Umatuna i sensåntos sakramento ni atan, yan i Biren na tailamen, mamapot gi ngai'on-ña. Yan i Biren na tailamen, mamapot gi ngai'on-ña. Ave Maria Purisima, sin pekådu konsebida. Ave Maria, puru hao gråsia.